Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 6 bala 21 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, nuikhanr huiq-eu arjir laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 6-awr nae 15-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar aermawf-eu ghaq heulof-aer ma. Uicuiv taef-aer shaeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq taef-a. Khoermirnae, aqyawf ghaq yawf yawqha nae khar noeqtsaev taq-euq lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuvni damq-eu maqaer, aqcawq aer-eu mirnae damq-eu maqaer taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq tiq caer damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Nawmaf yawqha gharduq khar loq-eu jeq tiqbyan ni javlar-awr, aqcawq-anr cawba naeq nya-eu gharduq ardzaeq khawf tiqbyan ni javlarni, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bifnaeq nya-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Shaqzaq zanqzaq deuq-euq gharduq ghawqmyani damqnaeq-eu tsawrhaq, yawqha nae ghawqshaq gaq-eu khoer mqmaq maqbyav zarzir zif mae. Ka-eu gharduq siqyoeq hawr-eu dzaq-eu gharduq kaqmur bif-eu Miqyaer-aq, nawmaf damq-eu jeq-anr tafler-eu loq-eu siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf bifnaeq laf-eu uqtaf, nawmaf nuima keuv-awr damq-eu jeq siqle lofle-awr ghawqmyani zalarni cawba taef-a. Nawmaf nae damq-eu jeq-anr ngamaf sharmir naeq-eu baqdanae, aqcawq ghawqmyani Miqyaer-anr jaceuq ni, nawmaf aqmyanluf damq nya-eu gharduq, Miqyaer nawmaf-anr smrmuiq bimuiq lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer mr-eu heu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq lofluf-eu tsanr-anr gardanr tsoeqler-eu taef maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq khawf maqaer jircoer ni bidov lar-euq mae. Nawmaf Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr sarjax zif gar maqaer, Miqyaer-euq tsawrhaq khoerdeuq hawr-eu aqyawf-anr nuima keuv-eu lafkhoer damqnaeq-eu gar maqaer, aqcawq yamawr ngae, nawmaf nae mr-euq gar heu-anr haw-awr, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq taef-a. Aqcawq navmaqtser huiq-eu Miqyaer-euq guiqlanq nawmaf lafkhoer anr-eu mirnae, aqyawfmaf nawmaf-anr gaqdui ghoer duidui-eu lafkhoer, nawmaf gharduq guiqlanq shar taef-a. Miqyaer aqdui-anr maqaer jircoer-eu lafsawq biflaf-euq mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqyawf khof yawf sanqjir poer arjir-anr dzar bidzaq ngae, nyir duidui-eu arjir khoerdeuq jawrduq cae-eu mae. Hawqjae khoertav jawrduq oeq tsanr khar boe-aer javluf khawf, yawqha dawqpae jawr-eu mawr-euq jawrduq-anr caegeuf-eu mae. Dawqdan paw dzaruir yawcoer dawv-anr taq-euq bawqlaw lawzaq deuq ghae tiqkawv lof-aer laeqhmq naeqtaq-euq ma. Aerkhawf, aqyawfmaf nuikhanr huiq-eu gar haw-awr, uqduq juiv juiv-aer yajawr-eu mir-a. Khoernar, aqjeq mirnae ngar nuikhanr huiq gar yamawr-eu navmaqtser, arjir heudeuq nuikhanr huiq gar yamawr-eu awqdzaeq nga laer ngar sharnoeq-eu ma. Yawmuiq jeq dawqtawvluf aqyawf tiqtsanr-anr nae Miqyaer jawrgar nae oe-awr, tiqjawr-iq jirler-eu maqbaw-a laer siqnya khawf, tiqkhaeq maqtaq ni Miqyaer-euq hawqjae-anr aqcawq-euq jawrduq-anr ngar geufmawf-eu baw mir-a. Aqdui-anr muir-eu deuq-euq maeqshi Miqyaer aqdui gharduq hawqjae shardanr naeqlaf nya-eu khawf, aqdui jawrmawf-eu jawrduq-anr yawqghaq yawf jawrlar gar aqjeq mirnae khanq yalanr ta. Aqdui yawmuiq jeq tiqbyan tiqlof mrnya ni, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof biflaf-euq mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-euq gar mrzaq pyeuf-eu aqdui-euq gar aryaer huiq-eu garkawv aqdui siqnya ngae, aqcawq-euq jawrduq-anr aqdui maqpar caegeuf ni, aqyawf-euq danzar aqcawq-euq gharduq bimr naeqlaf-eu Miqyaer nae biflaf-euq jawrduq-anr nuikhanr shir-awr, aqyawf-anr guiqlanq huiq taef-a. Aqcawq gharduq mrnaeq-euq lafkhoer nawq-euq gar yamr-eu mirnae, Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiq mir-a. Ngamaf baqdanae nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq nae bijawr laf-euq jawrduq-anr jawrnya ni cawba naeqlaf-a. Nuikhanr maqshir-eu jeq aqcawq-anr hawgar nae dovlar-eu mae. Nuikhanr shir-eu jeq Miqyaer-anr hawgar nae dovlar-euq mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf yawlar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar janluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar jeq jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu.